Photo session lu ze la lei ka. Ringtelo! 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 Bamere, bamere, thiu re. Photo session loi lu ze, suna. Hello. Loi de lei. Ana, yu ka de lei lo lei. Haimena, kat kai dai lei dau de lei. Rang i lei, imram me te phang la de lei. Ka ning chi lei na, lei. Second session. Ke dai gu de lei. Aige, rang i lei ndui ke la de lei, peren gene. Peren group dui kang thai ze. Yo, yo, yo. Ni, ni, ni. Tiga lak na ni. Na, na, de. Na klo do, lu mai tingkum kaim le chang ne dau dai ko ni. Mai conference ne, ke tu zu chi dai de lei. Ke lu le study ye. Dem na nai ne. Ai ni, Mister Kiheu ni. Pan ramu video kap, photo ka kal pe mi ke za mak to ni. Photo session te ke za lamui de lei. Rahang i leu im ramme photo kap ze lamui de lei. Aize reception mo kang ni. Ma hingi ze reu lang de kang de lei. Ani hingi nei nei lu zu aige. Aine pi teng ka kam me hereu di de lei penui. Toke sang de lei ni de lei ze. Kesang lamui de lei. Hi. Vlogger wa nang le. Hi, hi. Aine, Pumrong group kang lei. Pumrong ge hang ilang du kang select lu ham du kang da. Aige, hangkiam ramme lam ri ni. Zani gu hall de lei. Hall visit de lei. Mai function gu sound engineer kena lei ni. Sound engineer ram lui ke ta mak ta be. Ale sound engineer hangkat ta. Ai mena keu ka lai zu lau. Ai kala ta. Ai mena keu ka lai zu lau. Chairperson kena la da ni. Ka session kena te de da penai ne. Ai le, tu ti bang ka da ni. Anui gu, Zeme, le tu chibe renowned singer hangkat de lei. Song sem de hereu lang mak na de ni. Nai ze. Sound engineer hang na de lei. Happy pai ni ke bi hi bam gu lei. Hai, mena ze rang ba gai de lei. Anui gu service loi lu bechang ge. Happy pai ni ke bi hi ge hai mena ze bam dua gai dai ra hangge. Chila gai dai de lei. Hey, sabar. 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 Selu ze. Ai, ai. Ai, ai, kan de, kan de, bi hi bam gu lei. Ai ze program loi lu ze volunteers ni ne mat leu dai ze lam lei hereu lang di kang ne mai ngi ge ni. Stage sap su mak te ne hereu lang di kang da zang me. Lem ramme, lem ramme lam lei. Ai ge, anui gu sai ramme. Hello, im ramme lam lei. Ya video le. Im ram nui nam pe ko ya. Le im ramme la de ni. Dai dai ne mo mi sta de ni. Azang mo chi le ning ka le ma pui ni. Ai ge, le im ramme lam le ni. Hello. As, ba mi mai lei sang le za. Welcome to your channel. Welcome. Mi do rang sang le noi. Singam ramme, le tu chim ramme. Item ramme la da. Ai, ai, u la ni Arabian country na ko le ni. Ai, le tu chim ramme la de lei. Ai, ni gu speaker resource person pui da. Laisong, ning tau da. Laisong group. Lei lang mo ko me. Lei pui kena bam la reme ne. Ami photo ka lo ya video ka bo le. Ni sai pui ramme ni. Photo kap cha lamui de lei. Ni gu sai pui kena, nai gu memento tei lu ze lamui lei. Photo session kap cha lamui lei, aize photo booth de lei. Decoration ramme. Aige pram gu ni, banner ramme kai la da. Ui ze Longma Baptist Youth Fellowship. New Jalukie Youth Fellowship. New Besumpui Baptist Youth Fellowship. Mende Baptist Youth Fellowship. Namzeurang Baptist Youth Fellowship. N Pesia Baptist Youth Fellowship, ZBC Youth Fellowship Tening Town, Zeme Baptist Church Jalukie Town Youth Fellowship, aine New Magulong Baptist Youth Fellowship, aizene Lelong Baptist Youth Department, Salem Baptist Youth Fellowship. Lam du lam rei. Aizene Tausem Namchi Baptist Youth Fellowship, Nimlo Baptist Youth Fellowship, Tausem Baptist Church Part 1, Old Ngaulong Baptist Youth Fellowship Nagaland, aine Zeme Baptist Church Samzeuram Youth Fellowship, aine Puilo Baptist Youth Fellowship, aine Laisong Baptist Youth Fellowship, Laisong Baptist Youth Fellowship, aine Hezaichak Baptist Youth Fellowship, Hezaichak Baptist Youth Fellowship, aine Henamram Baptist Youth Fellowship, Kipeilo Baptist Youth Fellowship, aine Ngaulong Namchi Youth Fellowship, Hebemlo Baptist Youth Fellowship, Magulong Baptist Youth Fellowship, aine Carmel Baptist Church, Peren Town. Aine Ketang Beukam Youth Fellowship, aine Teguaram Baptist Youth Fellowship, aine N Pesia Baptist Youth Fellowship, aine Dege Baptist Youth Fellowship, aige Aben Baptist Youth Department, Ikesingram Baptist Youth Fellowship. Namrei Ram Baptist Youth Fellowship. Foklong Baptist Youth Fellowship. Hekaukang Baptist Youth Fellowship. Aine Hereilo Baptist Youth Fellowship. Aine Lodiram Baptist Youth Fellowship. Aine Hewang Beram Baptist Youth Fellowship. Aine Kangnam 3 Baptist Youth Fellowship. Zani gu hall de lei. Kareu ba kam bam kap la de ni. Reu lang ba kang da kang ngi ge. Aize Eagle Vision Pictures mai gu program ge media team di kam de lei. Aine Zeme Naga Baptist Youth Fellowship Tamenglong. Photo session loi mak rei lei, aige. Kahret kor me. Aige kahret kor me photo lu la rei lei, ya video lu lei no. Oh. Nga pui kerin lei, ya video lu lei ni. Oh. Kilo, ne ram la som di kang. Ai gu program ge ni, nui sai ram le wangchang dai ze lamui lei. Wang ma wang ri bi de ne. Lei. Bye bye. Do you wear your seatbelts from Hey. Thank you lo, ni le petu de lei.